Atomsa tini watwi nokbar phaima bai dambrwi time jorao belai kheno deramung nukjagwi phaikha. Longtrai Valley, Dhalai Tripura, Longtrai Valley SDM office habanok bwskango election ni wngwi twiduljak Max gari khungsa parking khai tongmani yagulo nokbar belai khe phaimani bisingtwi gari sakao, haikhe bo malkhung sakao buphang bedek kotorma pai kwlaimani bisingtwi kha khamjak malkhung motorno haikhe ba gari chaloknai Ponchodev Chakma. Nainaidi chini Hamkrai TV mangpili. Oi, kita koi, iya, bisti aya sara, batas aise, aya sara pore, iya, gasta banya porse, gari upore. Gari kar? Oi, boro bai ero. Election gari. Oh, election duty. Kon jagate ghotona ta? Ghotona ta holo oi SDM e kachakachi. SDM e gana yo. Apnar nam? Amar nam Ponchodev Chakma. Koita somoy batas aise? 4:30. আমি তো ঠিক মতো ইয়ে টাইমটা দেখছি না আমিও। আপনি কি গাড়ির ভিতরে আসলো না? আমি গাড়ির ভিতরে আসলাম, গাড়িটা সরাইবার লিগা। ইয়ে, এদিকে বৃষ্টি, ইয়ে, বাতাস আইসে পরে আমি দুই বেটা আসলাম, দুই বেটা বার হইয়া গেছি গা। বার হইয়া গেছি মাত্র পড়ছে গাছটা। আপনি বার নইলে তো আপনার ক্ষতি হইতো না। বার নইলে তো আমিও এখানে গাড়ি করে থাকলাম।